Online Manipuri numidangi pau yengbiriba pumnamang puthoi laisomna khurumjari ahanbada maroiba pau. Salam henthoi bana Leikhidrabada pambaina luchingba UNLF na awawa phongdorakli. January 18 Manipur amasung Myanmar anigi lamkhai paringna soknakhiba iraiba ki ningtam landa thawaina ponthapi khraba People's Liberation Army PLA ki ningtam lanbi. Second Lieutenant Salam henthoiba Elias nganba amasung Lanfmda asida iraiba ki damak thawai katkraba. Thauna faraba ningtam lanmi singi mafamda pambaina luchingba UNLF na yawalgi ikai khumnaba ulakli. Lubasina thadorokpa cherol amana hai ngasi maksu lepa leitana lanthengnariba iraiba ki lana sida ningtam lanmi singna khwaidagi wanglaba kathokpagi fidam amaga loinana ima leiba ki damak thawai pamuba leitana lanthengnari ningtam lanmi singi maraibak mafuru punungsijaba amasung thauna aduna Lanfmda asi mai pakna lanthengna duna yeknaba bu mai thiba piba ngamlibani Lanfmda asida Athouba ningtam lanmi singna manung matam chadana Leikhidrabada imung manung amasung marumapang singna nanghoriba awa chaitheng asida UNLF na thamoi sokna saruk yari iraiba ki damak kathokraba ningtam lanmi singi thawai yaudraba hakchangna ima leiba ki leisada ingna chikna yataba oirasanu amasung makhoigi kathokpana ningtam lan asibu khumang chausinba oirasanu haina cherol asina makha taragle. Bharat Sarkar na kumja 2020 ki July thadagi terrorist amani haina lauthokraba Guruf Tawan Singh Panun amadi Kalistani lupsing na Manipur ki Christian Singh Muslim amadi Tamil Singh na India dagi macheta na insili haina India ki intelligence agency Singh na maral siri Union Home Ministry ki tribunal na handak da thokiba order amada Bharat tokai tabat hong Singh amadi terror threat ki thong Singh chathabagi maralda seek for justice pothing mathama chahi manga amaga sangdokhrabani intelligence ki policy na makha tarduna Kalistan ki group Singh na seek for justice bu sijinnaraga India da missing yamdaba kanglup Singh bu India dagi tokai tanaba insinbagi thabak Singh chathabaga loina na mateng chupang sili group asina Manipur ki Christian kangbu bu Bharat dagi machet tanaba insinbada chawna thodang lawi Tamil kangbu bu Dravistan ihau Kangkhat handuna India dagi tokhaina Tamil gi leiba ama semnaba inchili Hindu singna tathi tawoina India gi Muslim singda tawbire maram asina India da leiriba Muslim sing punsinduna Urdustan haiba maning tamma Muslim gi leiba ama semgadabani haina insin bagi thabak chathai masi khaktana tana Kalistan gi kangmuna India da leiriba Dalit community gi miyoi singda mising yamjadaba kanglupu India da tathi tawoina tawba asidagi kanjana bagi damak Dalit singi tongan leiba ama semgadabani haina insili seek for justice ase handakta Punjab amasung Haryana da center na longmi gi bill puthoraki bagi matmayokta Khongjang changsin kibadu da longmi singna chawna insin ba yauki haina su center gi maike dagi maral siri Security force na ngasi Imphal Jiribam lambi da cheliba transport vehicle singdagi sel khomnaba driver singda chalan issue tawramba Rambai Chengol gi miyoi ahum Pasoi police station gi manung chanba Kaithel Manbi dagi faraba miyoi sing adudi Thangjam George Elias Suras Kunganipan Abuzam Narendra Elias Mitlang Kungamathoi amasung Wahengbam Amarjit Elias Boy Kuntragamanga kawi makhoidagi printer ama wireless set ani Aadhaar card ani notebook ani wallet ani shell oina lupa lising amaga chatru amasung 4-wheeler ama fagale police station asimaki Khumbong bazar dagi lalawlof NRFM gi Maitram Somorjit Elias Pibarel Elias Tachau Elias Ibai Yangkhai kauba ama sufare miyo ese dagi .32 gi pistol ama yauna atai polam kaya ama sufagale Waikhom police station gi manung chanba Langmai dong mamang laikai dagi na KCP taibangan ba group gi miyo ama fare mamingna Laisang Them Rajesh Elias Malemngan ba kuntra kawi miyo asi Kakching Thobal amasung Imphal West area dagi gather sing recruit tawba amasung mi kidnap tawbagi thodok sing da chenai miyo asi dagi sel oina lupa 2,290 yauna atai polam kaya fagale hairi